Atu hi Pathian nih zei ruangah dah sualnak kan tuah ding hi an duh lo. Amah Pathian duh lomi hi zultu hna nih kan tuah ding hi zei ruangah dah Pathian nih a duh lo timi tlangtar in Pathian dawtnak le Pathian ṭhatnak kha tawi tein chim le thazaang pek kan duh hna. Pathian nih hin sualnak cu a fi a huat timi Baibal ah fiang tein kan hmuh khawh. Pathian hin sualnak a fi ruang le a huat ruangah sualnak kan tuah ding hi a duh lo bia zong a si ko lai. Mah nakin a si deuhmi cu zeidah a si tiah cun amah Pathian nih kanmah minung zumtu hna hi a kan dawt tuk ruangah a si ti hi a si. Tahchunhnak ah a fiannak in nulepa hna nih an fale khi an sual ding le thil ṭhalo an tuah ding khi an duh bak hna lo. An fale an sual i ritnak chi te hna an tong i zu te hna an din i damiah te hna an si ding khi an duh bak lo. Mah cucu sualnak ṭhat lo ruang le sualnak an fi ruangah si loin an fale kha an dawt tuk hna ruangah a si. Cu bantukin Pathian zong nih a mi fale hna kan sual i thil ṭhalo kan tuah i amah Pathian duh lomi kan tuah ding hi a duh lonak a ruang cu a kan dawt tuk ruangah a si. Nu le pa hna nih an fale khi an sual i thil ṭhalo an tuah ahcun zu te hna an ding, bing te hna an tong i damiah te hna an si ahcun an nunnak caah hmailei an nunnak caah a ṭha lo timi kha an hngalhpiak hna caah sualnak an tuah ding hi an duhpiak hna lo. Cu bantukin Pathian zong nih a mi fale hna kan sual dih i amah Pathian duh lomi kan tuah ding te hna hna sualnak kan tuah ding te hna duhlonak a ruang cu a kan dawt tuk ruangah kan nunnak caah kan thlarau caah amah Pathian lei kan kal hannak ah kan caah a ṭha lo tim kha hngalh caah sualnak kan tuah ding hi duhlonak a si. A fian deuhnak dingah Pathian nih hin sualnak a fi ruang le a huat ruangah a fapa ngeihchun kha a kan pe lo. Kanmah misual mi kha a kan dawt tuk ruang tu ah khan a fapa ngeihchun te kha pek kan si. Pathian nih sualnak cu a fi a huat. Asinain kanmah misual mi cu a kan dawt tuk. Amen. Kan Baibal Biakam Thar nih a kan cawnpiak duh bikmi le a kan forh bikmi cu zeidah a si tiah cun Pathian duhnak kha tuah, Pathian nawl kha ngai i Pathian a duh lomi sualnak hna kha hrial ding kha biapi bik in a kan forhmi cu a si. Sualnak tuah cu a ṭhatnak pakhat hmanh a um lo. Pathian duh lomi sualnak tuah cu Pathian lei kan kal hlannak ah a kan ṭemṭawntu le kan thazaang dertertu a si. Sualnak tuah cu Pathian he kan hlatertu a si. Sualnak tuah cu a ṭhatnak pakhat hmanh a um lo caah hrial a zuam ko hna usih. Tu nih cun Pathian duh lomi sualnak kan tuah tikah hin kan nunnak he ai lawm lo. Kan thlarau zong a ngaih a chia i lungnuam loin kan um. Ngaihchihnak nun kan ngei. Sualnak kan tuah tikah hin ngaihchihnak nun zong kan ngei lo. Sualnak tuahnak ah kan i nuam i kan i lawmmi ko a si ahcun zumtu a hrinthar taktakmi kan si maw si lo zong hi kan i check ṭhan a hau ko hnga. Zeicahtiah zumtu mi le fa hna cu sualnak tuah lengmang dingin sualnak tuah ai lomi ai nuammi sing dingin a kan au lo. Sualnak hna kha hrial in mithiang mi si ding tu ah a kan auh. Amen. Pathian nih sualnak kan tuah ding a duh lonak cu a kan dawt tuk ruangah a si ko i Pathian hi kan dawt ve ko a si ahcun a nawl kha ngai hna u sih. A duhmi kha tuah hna u sih law a duh lomi sualnak hna kha tuah loin hrial i zuam hna u sih law sualnak hna kha tuah loin kan hrial khawh nakhnga amah Pathian sinah bawmh hal in thlacam lengmang hna u sih.